സ്പോക്കൺ ഇംഗ്ലീഷ് പഠിക്കാൻ തുടങ്ങുന്ന ഒരാളെ സംബന്ധിച്ചിടത്തോളം നമ്മൾ ഇംഗ്ലീഷിൽ സംസാരിക്കാൻ തുടങ്ങുമ്പോൾ നമുക്ക് അറിയാവുന്ന വാക്കുകൾ പോലും പലപ്പോഴും കിട്ടാതെ വരുന്നു. പല കാരണങ്ങൾ കൊണ്ടും ഇതു സംഭവിക്കാം. എങ്കിലും ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ടത് രണ്ടു കാരണങ്ങളാണ്: ആക്റ്റീവ് വൊക്കാബുലറിയും പ്രാക്ടീസും. ഇവ രണ്ടിനെക്കുറിച്ചും ഇതിനു മുമ്പ് തന്നെ ഈ ചാനലിൽ വീഡിയോകൾ പോസ്റ്റ് ചെയ്തിരുന്നു. അവ കണ്ടു മനസ്സിലാക്കുക. ഇതിൽ ആക്റ്റീവ് വൊക്കാബുലറി മെച്ചപ്പെടുത്തണമെങ്കിൽ ഈ വീഡിയോ ഉപകരിക്കുമെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. അതിനുവേണ്ടി ശാസ്ത്രീയമായിട്ടാണ് ഇത് തയ്യാറാക്കിയിരിക്കുന്നത്. ഇപ്പോൾ ഇവിടെ ഉദാഹരണമായി 50 ക്രിയാപദങ്ങളാണ് പഠിക്കാൻ പോകുന്നത്. 3000-ലേറെ ക്രിയാപദങ്ങൾ ഇങ്ങനെ തയ്യാറാക്കണമെന്നാണ് വിചാരിക്കുന്നത്. ഒരുപക്ഷേ പലതും നിങ്ങൾക്ക് അറിയാവുന്ന കാര്യങ്ങൾ തന്നെയായിരിക്കും. എങ്കിലും സംസാരിക്കുമ്പോൾ അവ കിട്ടാതെ വരാൻ സാധ്യതയുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് ആ പ്രശ്നം പരിഹരിക്കുവാനായി ഇതിന്റെ അവസാന ഭാഗത്ത് ഒരു സംഗ്രഹം കൊടുത്തിട്ടുണ്ട്. ആദ്യം മലയാളത്തിൽ ഒരു വാക്കിന്റെ വിവിധങ്ങളായ അർത്ഥം പറയുന്നു. വീഡിയോ കാണാതെ കേൾക്കുക മാത്രം ചെയ്തുകൊണ്ട് ആ വാക്ക് നിങ്ങൾക്ക് കണ്ടുപിടിക്കാൻ കഴിയുമോ എന്ന് നോക്കുക. ഇങ്ങനെ പലവട്ടം ആവർത്തിക്കുക. ഒരു അധ്വാനവുമില്ലാതെ അർത്ഥം പറയുമ്പോൾ തന്നെ ഓട്ടോമാറ്റിക് ആയിട്ട് നിങ്ങളുടെ മനസ്സിൽ ആ വാക്ക് വന്നെത്തുന്നതുവരെ ഇത് ആവർത്തിക്കുക. ഇതിന് 2 മെച്ചങ്ങൾ ഉണ്ട്. 1. ഓർമ്മ പുതുക്കുവാൻ കഴിയും. 2. ആക്റ്റീവ് വൊക്കാബുലറി മെച്ചപ്പെടുത്തുവാനും കഴിയും. ആദ്യമൊക്കെ നിങ്ങളുടെ മനസ്സിലേക്ക് ആ വാക്ക് വന്നില്ലെങ്കിൽ തന്നെ പ്രശ്നമൊന്നുമില്ല. ഇതിൽ തന്നെ ആ വാക്ക് പറയുന്നുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് പലവട്ടം കേട്ട് കഴിയുമ്പോൾ ഓരോ തവണയും നിങ്ങൾക്ക് കൂടുതൽ എളുപ്പമായി ആ വാക്ക് ഓർത്തെടുക്കാൻ കഴിയും. ഒടുവിലൊക്കെ ഒട്ടും അധ്വാനമില്ലാതെ തന്നെ ഓട്ടോമാറ്റിക് ആയിട്ട് അത് ഓർമ്മയിലെത്തുന്നതാണ്. എങ്കിലും കുറച്ചു തവണകൾ കൂടി ആവർത്തിച്ചു പഠിക്കുക. എങ്കിൽ തീർച്ചയായും ഈ വാക്കുകൾ എല്ലാം നിങ്ങളുടെ ആക്റ്റീവ് വൊക്കാബുലറിയായി മാറിക്കഴിഞ്ഞിരിക്കും. ആദ്യമായി ക്രിയാപദങ്ങൾ തെരഞ്ഞെടുത്തതിന് ഒരു കാരണമുണ്ട്. ഒരു വാക്യത്തിലെ ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ട കാര്യം അതിന്റെ ക്രിയാപദങ്ങളാണ്. ടെൻസ് പഠിക്കുമ്പോഴും ഏറ്റവും വലിയ പ്രാധാന്യം ക്രിയാപദങ്ങൾക്കാണ്. ക്രിയാപദങ്ങൾ തീർന്നുകഴിഞ്ഞാൽ മറ്റു പദങ്ങളും ഇതുപോലെ അവതരിപ്പിക്കുന്നതാണ്. ഇനി നമുക്ക് തുടങ്ങാം. Abandon. Meanings. ഉപേക്ഷിക്കുക, കൈയൊഴിയുക, കൈവിടുക, വെടിയുക, പരിത്യജിക്കുക. To leave behind or give up completely. To forsake or desert. Example sentences. She decided to abandon her old car and buy a new one. The crew had to abandon the sinking ship. He felt abandoned by his friends during tough times. They abandoned the project due to lack of funding. The mother cat abandoned her kittens. Synonyms. Forsake, desert, relinquish, renounce, discard. Abate. Meanings. ശമിപ്പിക്കുക, ശമിക്കുക, തീവ്രത കുറയ്ക്കുക, മയപ്പെടുത്തുക, കുറയ്ക്കുക. To become less intense or severe. To decrease in amount or intensity. Example sentences. The storm began to abate after hours of heavy rain. As the pain medication kicked in, his headache started to abate. The protest finally abated, and the crowd dispersed. The noise from the construction site will abate once they finish the project. The excitement in the room didn't abate until late at night. Synonyms. Decrease, diminish, subside, lessen, reduce. Abbreviate. Meanings. സംക്ഷേപിക്കുക, സംഗ്രഹിക്കുക, ചുരുക്കുക. To shorten a word, phrase, or text by omitting letters or parts. To make briefer or more concise. Example sentences. Information technology is often abbreviated as IT. The lecturer had to abbreviate the presentation due to time constraints. You can abbreviate the word example as X. The company name was abbreviated to just the initials. Please abbreviate the address to fit in the limited space on the form. Synonyms. Shorten, contract, condense, truncate, reduce. Abdicate. Meanings. സ്ഥാനത്യാഗം ചെയ്യുക, പദവി ഉപേക്ഷിക്കുക, പദവി സ്വയം ഒഴിഞ്ഞുകൊടുക്കുക, അധികാരം സ്വയം ഒഴിയുക, ഉത്തരവാദിത്വം ഒഴിയുക, രാജിവയ്ക്കുക. To renounce or relinquish a throne, power, or responsibility formally. To step down from a position of authority. Example sentences. King Edward VIII abdicated the throne to marry a commoner. The CEO decided to abdicate and retire after decades of leading the company. The dictator was forced to abdicate after a popular uprising. The chairman chose to abdicate in favor of a younger leader. She was unwilling to abdicate her role as team captain, despite the pressure. Synonyms. Renounce, resign, step down, quit,
vacate, abduct. Meanings. തട്ടിക്കൊണ്ടുപോകുക, അപഹരിച്ചു കൊണ്ടുപോകുക, ചതിച്ചോ ബലം പ്രയോഗിച്ചോ പിടിച്ചു കൊണ്ടുപോകുക. To kidnap or take someone away by force or deception. To move a body part away from the midline of the body. Example sentences. The criminals attempted to abduct the wealthy businessman for ransom. The aliens in the movie abducted humans for their experiments. The detective suspected that the child had been abducted and launched an investigation. The medical examiner noticed signs of someone trying to abduct the victim's arm. She was frightened when someone tried to abduct her dog while on a walk. Synonyms. Kidnap, seize, snatch, capture. Abhor. Meanings. അറപ്പ് തോന്നുക, കഠിനമായി വെറുക്കുക, ഇഷ്ടപ്പെടാതിരിക്കുക. To detest or loathe something intensely. To regard with extreme repugnance or disgust. Example sentences. She abhors any form of animal cruelty. He abhors the idea of violence in any situation. The artist's work was abhorred by critics but loved by fans. I absolutely abhor the taste of cilantro in my food. The community abhors the actions of the vandals who defaced the monument. Synonyms. Detest, loathe, despise, hate, abominate. Abide. Meanings. സഹിക്കുക, അനുസരിക്കുക, താമസിക്കുക. To accept or act, in accordance with a rule, decision, or recommendation. To endure or tolerate. To stay or live in a place. Example sentences. It is essential to abide by the laws of the land. They had to abide by the terms of the contract they signed. The patient showed remarkable strength to abide through the challenging treatment. I can't abide people who look down on others. May joy and peace abide in us all. Synonyms. Comply, adhere, follow, observe, tolerate, stay. Abolish. Meanings. നിർത്തലാക്കുക, റദ്ദാക്കുക, ഇല്ലാതാക്കുക. To officially end or put an end to something, especially a law or system. To terminate or annul formally. Example sentences. The government decided to abolish the outdated tax policy. The institution was abolished due to its inefficiency. Slavery was abolished in the 19th century. The new law aims to abolish unfair working practices. They campaigned for years to abolish capital punishment. Synonyms. Eliminate, eradicate, revoke, annul, cancel. Abort. Meanings. ഗർഭഛിദ്രം നടത്തുക, അലസിപ്പിക്കുക, നിഷ്ഫലമാക്കുക. To terminate a process or operation prematurely. To discontinue a pregnancy before the fetus can survive outside the womb. Example sentences. The mission was aborted due to technical issues. The launch had to be aborted just seconds before liftoff. She decided to abort the project as it was not financially viable. The doctor recommended aborting the pregnancy for medical reasons. They had to abort their travel plans due to the sudden illness of a family member. Synonyms. Terminate, cancel, halt, stop, end. Abound. Meanings. സമൃദ്ധി കൈവരിക്കുക, വളരെയധികം ഉണ്ടായിരിക്കുക, നിറഞ്ഞുകവിയുക, നിറഞ്ഞിരിക്കുക. To exist in large numbers or quantities, to be plentiful. To be filled with or characterized by something. Example sentences. In this forest, wildlife abounds, with deer, rabbits, and various bird species. The region abounds with natural beauty and picturesque landscapes. Opportunities for growth and development abound in this industry. The city's food scene abounds with diverse culinary options. The novel abounds in vivid descriptions and rich imagery. Synonyms. Flourish, thrive, swarm, teem, overflow. Abridge. Meanings. സംഗ്രഹിക്കുക, ചുരുക്കുക, സംക്ഷേപിക്കുക. To shorten or condense a written or spoken work by keeping its main points while omitting some details. To reduce the length or duration of something. Example sentences. The publisher decided to abridge the lengthy novel for a younger audience. The movie adaptation abridged the complex plot of the book. The professor abridged his lecture to fit within the allotted time. The dictionary abridged the complete works of the famous author. The play was abridged to make it suitable for a 1-hour performance. Synonyms. Shorten, condense, truncate, abbreviate, reduce. Abscond. Meanings. ഒളിച്ചോടിപ്പോകുക, രഹസ്യമായി കടന്നുകളയുക, ശിക്ഷയിൽ നിന്ന് രഹസ്യമായി കടന്നുകളയുക.
To leave hurriedly and secretly, often to avoid arrest or legal consequences. To run away or escape from a place, typically taking something with oneself. Example sentences. The thief absconded with valuable artwork from the museum. He was caught trying to abscond from the prison during the night. The suspect absconded when he learned that the police were closing in on him. They absconded with the money before anyone could notice. The dishonest employee absconded with sensitive company data. Synonyms. Escape, flee, run away, bolt, vanish. Absolve. Meanings. കുറ്റവിമുക്തമാക്കുക, പാപവിമോചനം നൽകുക, മാപ്പു കൊടുക്കുക, അപരാധം ക്ഷമിക്കുക. To declare someone free from blame, guilt, or responsibility. To forgive or pardon a sin or wrongdoing. Example sentences. The court absolved the accused of all charges due to lack of evidence. He sought absolution for his past mistakes and wrongdoings. The priest absolved the penitent after he confessed his sins. The leader absolved his followers for their part in the failed rebellion. The apology was heartfelt, but she couldn't absolve herself from the consequences of her actions. Synonyms. Exonerate, acquit, pardon, forgive, clear. Absorb. Meanings. വലിച്ചെടുക്കുക, ആഗിരണം ചെയ്യുക, ഉൾക്കൊള്ളുക, മുഴുകുക, ആണ്ടുപോവുക. To take in or soak up something, such as a liquid or information. To engage or engross completely. Example sentences. The sponge absorbed all the water from the spilled glass. The student absorbed the lecture's content and took thorough notes. The desert sand absorbs the heat during the day and releases it at night. The absorbing novel kept her entertained for hours. He was so absorbed in his thoughts that he didn't notice the time passing. Synonyms. Soak up, assimilate, digest, engage, immerse. Abstain. Meanings. വിട്ടുനിൽക്കുക, വർജിക്കുക, സ്വമേധയാ വേണ്ടെന്നു വയ്ക്കുക. To voluntarily refrain from doing something, especially from indulging in a particular activity or pleasure. To withhold oneself from voting. Example sentences. He decided to abstain from alcohol for health reasons. During Lent, some people choose to abstain from certain foods or habits. The politician abstained from voting on the controversial bill. The doctor advised the patient to abstain from strenuous physical activity. She made a conscious effort to abstain from negative thinking. Synonyms. Refrain, forego, avoid, withhold, desist. Abstract. Meanings. വേർതിരിച്ചെടുക്കുക, സംഗ്രഹിക്കുക, സത്ത് പിഴിഞ്ഞെടുക്കുക. To extract or summarize essential information from a larger text or document. To consider something theoretically or conceptually. Example sentences. The researcher abstracted the key findings from the scientific paper. The artist's work abstracts nature's elements into geometric shapes. The executive asked the team to abstract the main points of the report for the presentation. She tends to abstract the practical aspects of a situation and focuses on its philosophical implications. The professor encouraged the students to abstract the underlying principles from the complex theory. Synonyms. Summarize, extract, distill, condense, conceptualize. Abuse. Meanings. ദുർവിനിയോഗം ചെയ്യുക, തെറ്റായി ഉപയോഗിക്കുക, മോശമായി പെരുമാറുക. To use something for the wrong purpose or in a harmful manner. To mistreat or harm someone physically, emotionally, or mentally. Example sentences. He abused his authority by using company funds for personal expenses. The child was being abused by their caregiver and had to be removed from the home. Drug addicts often abuse prescription medication. The politician was accused of abusing his power to suppress opposing voices. Cyberbullying is a form of abuse that occurs online. Synonyms. Misuse, mistreat, harm, maltreat, exploit. Accelerate. Meanings. വേഗത വർദ്ധിപ്പിക്കുക, വേഗപ്പെടുത്തുക, ത്വരിതപ്പെടുത്തുക. To increase the speed or rate of something. To progress or develop rapidly or faster than usual. Example sentences. The car can accelerate from 0 to 60 miles per hour in just 5 seconds. The company plans to accelerate the production process to meet the high demand. Economic reforms are expected to accelerate growth in the region. The athlete accelerated in the final lap to secure the victory. Technological advancements continue to accelerate in this digital age. Synonyms. Speed up, quicken,
hasten, expedite, advance. Accent. Meanings. ഊന്നിപ്പറയുക, ദൃഢമാക്കി പറയുക. To emphasize or stress a particular word or syllable in speech. To mark or pronounce with a distinctive regional or foreign accent. Example sentences. She always accents the first syllable of that word. The actor accentuates the character's accent to portray an authentic regional identity. The coach accentuated the importance of teamwork in the pre-game speech. The linguist studies how different languages accentuate words differently. In certain dialects, speakers tend to accent the end of sentences differently. Synonyms. Emphasize, stress, highlight, enunciate, pronounce. Accentuate. Meanings. ഊന്നിപ്പറയുക, ദൃഢമാക്കി പറയുക, തെളിച്ചുകാണിക്കുക. To make more noticeable or prominent. To intensify or emphasize. Example sentences. The lighting in the art gallery accentuated the beauty of the paintings. Her choice of accessories accentuated her outfit perfectly. The contrast between the colors accentuates the vividness of the image. The advertising campaign was designed to accentuate the product's unique features. He tried to accentuate his argument by using strong evidence and examples. Synonyms. Highlight, emphasize, underscore, heighten, intensify. Accept. Meanings. സ്വീകരിക്കുക, അംഗീകരിക്കുക, വിശ്വസിക്കുക, സമ്മതിക്കുക. To receive or take something willingly. To believe or agree to the truth or validity of something. Example sentences. The company accepted his job application and offered him the position. She accepted the gift with gratitude. We should accept each other's differences and embrace diversity. He accepted the challenge and began preparing for the competition. The committee accepted the proposal after thorough consideration. Synonyms. Receive, take, embrace, acknowledge, agree to. Access. Meanings. പ്രവേശിക്കുക, ചെന്നെത്തിപ്പെടുക, അധികാരം ഉണ്ടായിരിക്കുക, പ്രാപിക്കുക. To gain entry to, approach, or retrieve information from a system or place. To have the right or opportunity to use or enjoy something. Example sentences. Users can access their emails from any device with an internet connection. The burglar attempted to access the building through a side window. The key card grants access to restricted areas in the building. Citizens have the right to access public information. The new app allows users to access a wide range of services. Synonyms. Enter, retrieve, use, obtain, reach. Accessorize. Meanings. ഘടകങ്ങൾ ചേർത്ത് മെച്ചപ്പെടുത്തുക, ഘടകങ്ങൾ ചേർത്ത് അലങ്കരിക്കുക. To add accessories or embellishments to something, such as an outfit or room decor. To choose and wear accessories to complement one's appearance. Example sentences. She loves to accessorize her outfits with statement jewelry. The interior designer will accessorize the living room with decorative items. The fashion magazine featured tips on how to accessorize for different occasions. It's important to accessorize the office space to create a professional environment. The stylist suggested ways to accessorize the plain dress to make it stand out. Synonyms. Adorn, decorate, embellish, garnish, deck. Acclaim. Meanings. കൈകൊട്ടി അംഗീകരിക്കുക, പ്രശംസിക്കുക, സ്തുതിക്കുക. To praise or applaud enthusiastically and publicly. To welcome or salute with loud approval. Example sentences. The audience acclaimed the actor's performance with a standing ovation. The newly released album was acclaimed by music critics and fans alike. The fans lined the streets to acclaim their favorite sports team after their victory. The renowned author was acclaimed for his literary achievements. The discovery of the rare species was acclaimed as a breakthrough in the scientific community. Synonyms. Applaud, praise, hail, laud, extol. Acclimate. Meanings. പുതുകാലാവസ്ഥയോടിണങ്ങിച്ചേരുക, പുതുസാഹചര്യത്തോടിണങ്ങുക. To become accustomed to a new environment or climate. To adapt or adjust to different conditions. Example sentences. It took a few days for the travelers to acclimate to the high altitude. The plants need time to acclimate to the colder weather after being indoors. The students from tropical regions found it challenging to acclimate to the cold climate. She moved to a new country and had to acclimate to the cultural differences. The team underwent intense training to acclimate to the harsh conditions of the desert race. Synonyms. Adapt, adjust,
accustom, get used to, assimilate. Acclimatize. Meanings. പുതുകാലാവസ്ഥയോടിണങ്ങിച്ചേരുക, പുതുസാഹചര്യത്തോടിണങ്ങുക. To adapt or become accustomed to a new climate or environment. To make someone or something accustomed to new conditions. Example sentences. The mountaineers needed time to acclimatize to the thin air at high altitudes. The tropical plants were acclimatized to survive in a colder climate. The athlete arrived early to acclimatize before the international competition. The rescue team had to acclimatize the injured hiker to the low oxygen levels. The office implemented changes gradually to allow employees to acclimatize to the new work process. Synonyms. Adapt, adjust, acclimate, accustom, familiarize. Accommodate. Meanings. താമസ സൗകര്യം നൽകുക, പാർപ്പിക്കുക, സ്ഥലസൗകര്യം നൽകുക, ഉൾക്കൊള്ളുക. To provide lodging or space for someone. To adapt or adjust to suit someone's needs or preferences. Example sentences. The hotel can accommodate up to 200 guests. The university dorms can accommodate international students. The restaurant was able to accommodate the dietary preferences of the customers. The flexible schedule accommodates employees who have different working hours. The theater made arrangements to accommodate people with disabilities. Synonyms. House, lodge, cater to, adjust, adapt. Accompany. Meanings. കൂടെപ്പോവുക, സഹഗമിക്കുക, തുണപോകുക, പക്കവാദ്യം വായിക്കുക. To go along with or be a companion to someone. To complement or go with something else. Example sentences. She asked her friend to accompany her on the trip. The music was accompanied by a beautiful dance performance. The guide will accompany the tourists during their sightseeing tour. The delicious sauce will accompany the main dish. The painting was accompanied by an insightful description in the art exhibition. Synonyms. Escort, follow, go with, complement, enhance. Accomplish. Meanings. നിറവേറ്റുക, സഫലീകരിക്കുക, സാക്ഷാത്കരിക്കുക, പൂർത്തിയാക്കുക, നേടുക. To achieve or complete a task, goal, or objective successfully. To carry out or fulfill something. Example sentences. She worked hard to accomplish her dream of becoming a doctor. The team was able to accomplish the project ahead of schedule. It took years of effort to accomplish the ambitious plan. With determination, he accomplished everything he set out to do. The company accomplished significant growth in a short period. Synonyms. Achieve, fulfill, complete, realize, execute. Accord. Meanings. കൊടുക്കുക, നൽകുക, യോജിക്കുക, സമ്മതിക്കുക. To grant or give someone something, often with consent or approval. To be in harmony or agreement with someone or something. Example sentences. The court will accord the plaintiff the compensation they deserve. The manager accorded the team members the authority to make decisions. Her actions accord with her beliefs and values. The results of the study accord with previous research findings. The two parties were able to reach an accord on the disputed issue. Synonyms. Grant, bestow, agree, correspond, conform. Accost. Meanings. ഒരാളെ സമീപിച്ച് സംഭാഷണം തുടങ്ങുക, പെട്ടെന്ന് അഭിമുഖീകരിക്കുക, അടുത്തുകൂടി സംസാരം തുടങ്ങുക. To approach or address someone boldly or aggressively. To confront or speak to someone unexpectedly. Example sentences. The stranger accosted her in the dark alley, asking for money. The journalist accosted the celebrity at the airport for an interview. He was accosted by a group of protesters while walking to work. The security guard accosted the suspicious individual near the building entrance. She didn't appreciate being accosted by salespeople in the mall. Synonyms. Confront, address, approach, speak to, detain. Account. Meanings. കണക്ക് ബോധിപ്പിക്കുക, കാരണം വിശദീകരിക്കുക, സമാധാനം പറയുക. To provide an explanation or reason for something. To consider or view something in a particular way. Example sentences. He couldn't account for his sudden disappearance. The witness was asked to account for the events leading up to the incident. The discrepancy in the financial records is challenging to account for. She accounted the success of the project to the hard work of the team. The manager accounted the changes in the company's strategy for the increased revenue. Synonyms. Explain, justify, rationalize, attribute, reckon. Accredit. Meanings.
അധികാരപ്പെടുത്തുക, ചുമതലപ്പെടുത്തുക, അംഗീകാരപത്രം നൽകുക, അംഗീകരിക്കപ്പെടുക. To authorize or certify someone or something as meeting certain standards or requirements. To ascribe or attribute something to a specific cause or source. Example sentences. The school is accredited by the National Education Board. The organization accredits professionals in the field of medicine. The success of the campaign is accredited to the hard work of the volunteers. The discovery was accredited to a team of dedicated researchers. The institute accredits courses that meet industry standards. Synonyms. Certify, approve, endorse, attribute, credit. Accrue. Meanings. പെരുകുക, ക്രമേണ സ്വയം വർദ്ധിക്കുക, വർദ്ധിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുക, കുന്നുകൂടിക്കൊണ്ടിരിക്കുക. To accumulate or be added gradually over time. To be due or owed as a result of an investment or arrangement. Example sentences. Interest will accrue on the savings account over the years. The benefits of the new policy will accrue to all employees. The project's value will accrue with each successful milestone. The company's reputation will accrue over time with consistent quality. The damages awarded to the plaintiff will accrue interest until the settlement is made. Synonyms. Accumulate, gather, amass, build up, grow. Acculturate. Meanings. പുതുസംസ്കാരവുമായി ക്രമേണ യോജിക്കുക. To adapt or adjust to the cultural norms and practices of a new or different culture. To influence or change a culture through interaction with another culture. Example sentences. Immigrants often need time to acculturate to the customs of their new country. The exchange students were encouraged to acculturate to the local lifestyle. The indigenous community resisted attempts to acculturate their traditions. The internet has facilitated the acculturation of ideas and customs across borders. Traveling abroad can be an opportunity to acculturate and learn from other societies. Synonyms. Assimilate, adapt, adjust, integrate, conform. Accumulate. Meanings. കുമിഞ്ഞുകൂടുക, കുമിച്ചുകൂട്ടുക, സ്വരൂപിച്ചു വയ്ക്കുക, വർദ്ധിപ്പിച്ചു കൂമ്പാരമാക്കുക, ശേഖരിച്ചു കൂട്ടിവെക്കുക, കുന്നുകൂട്ടുക. To gather or collect gradually over time. To amass or build up a large quantity of something. Example sentences. He managed to accumulate a significant amount of wealth through investments. The snow will accumulate in the mountains during the winter months. Over the years, she accumulated a vast collection of rare books. The evidence against the suspect began to accumulate, leading to their arrest. The company's efforts to improve customer satisfaction have accumulated positive reviews. Synonyms. Gather, collect, amass, build up, stockpile. Accuse. Meanings. കുറ്റം ചുമത്തുക, ദോഷാരോപണം ചെയ്യുക, കുറ്റപ്പെടുത്തുക, പഴിചുമത്തുക. To charge or blame someone for a wrongdoing or offense. To assert or claim that someone is guilty of something. Example sentences. The police accused the suspect of stealing the valuable artwork. She was accused of cheating on the exam, but she denied the allegations. The press accused the government of covering up the scandal. The witness accused the defendant of being present at the crime scene. The prosecutor accused the defendant of premeditated murder. Synonyms. Charge, blame, indict, allege, implicate. Accustom. Meanings. പരിചയിക്കുക, ശീലിക്കുക, പരിശീലിപ്പിക്കുക, അഭ്യസിക്കുക, തഴക്കം വരുത്തുക. To make someone familiar with or used to something through repeated exposure or experience. To habituate or train someone to accept certain conditions or behaviors. Example sentences. The new recruit was accustomed to the rigorous training after a few weeks. The dog was gradually accustomed to being around other pets. The children were accustomed to waking up early for school. The company accustoms its employees to a fast-paced work environment. The patient was accustoming to the side effects of the medication. Synonyms. Familiarize, habituate, train, adapt, acclimatize. Acerbate. Meanings. കൂടുതൽ കൈപാർന്നതാക്കുക, കൂടുതൽ വിദ്വേഷം കലർന്നതാക്കുക, കൂടുതൽ മോശമാക്കുക. To make something more severe, bitter, or harsh. To irritate or aggravate a situation or someone's feelings. Example sentences. Adding more spice to the dish will acerbate its flavor. The criticism from the media acerbated the already tense relationship between the parties. Her sarcastic remarks only served to acerbate the conflict. The economic downturn acerbated the financial struggles of many families.
The heated argument exacerbated the disagreement among the team members. Synonyms: worsen, exacerbate, aggravate, intensify, increase. Ache. Meanings: വേദനിക്കുക, വേദനിപ്പിക്കുക, നൊമ്പരപ്പെടുത്തുക, അതിയായി ആഗ്രഹിക്കുക. to feel a continuous, dull, or persistent pain. To long or yearn for something or someone. Example sentences: his legs began to ache after the long hike. She ached for her family during her time away from home. The injury caused his back to ache for weeks. The loss of the loved one left him with a heartache. Her feet ached from standing all day at work. Synonyms: hurt, throb, pain, long, yearn. Achieve. Meanings: നേടുക, നേടിയെടുക്കുക, കൈവരിക്കുക, നിറവേറ്റുക. to successfully accomplish or attain a goal or target. To carry out or perform a task or action. Example sentences: after years of hard work, he finally achieved his dream of becoming a published author. The team worked together to achieve the best possible results. She achieved a new personal record in the long jump event. The company achieved a significant increase in sales this quarter. The athletes strive to achieve excellence in their respective sports. Synonyms: accomplish, attain, reach, succeed, fulfill. Acidify. Meanings: അമ്ലീകരിക്കുക, to make something acidic or increase its acidity. To add acid to a substance or solution. Example sentences: the chemist used a special technique to acidify the solution. The acid rain has acidified the soil, affecting plant growth. The chef added vinegar to acidify the dressing. The process of fermentation can acidify certain foods. The pollution from nearby factories has acidified the lake, harming aquatic life. Synonyms: make acidic, increase acidity, sour, add acid. Acknowledge. Meanings: സമ്മതിക്കുക, അംഗീകരിക്കുക, കിട്ടിയ വിവരം അറിയിക്കുക, സമ്മതം രേഖപ്പെടുത്തുക, നന്ദി പ്രകടിപ്പിക്കുക. to recognize or admit the existence, truth, or validity of something. To express gratitude or appreciation for something received. Example sentences: he acknowledged his mistake and apologized. The company acknowledged the importance of customer feedback. She finally acknowledged the efforts of her team in completing the project. The author acknowledged the contributions of other researchers in the field. The award-winning actor humbly acknowledged the support of his fans. Synonyms: admit, recognize, accept, appreciate, thank. Acquaint. Meanings: പരിചയപ്പെടുത്തുക, വിവരം ധരിപ്പിക്കുക, കാര്യങ്ങൾ അറിയിക്കുക. to make someone familiar with something or someone. To inform or acquaint someone with a particular fact or situation. Example sentences: the tour guide acquainted the visitors with the history of the ancient ruins. She acquainted herself with the new software before starting the project. The manager acquainted the team with the upcoming changes in the company policy. He acquainted the audience with the basic principles of the scientific theory. The lawyer acquainted the witness with the courtroom procedures. Synonyms: familiarize, introduce, inform, apprise, educate. Acquiesce. Meanings: മൗനസമ്മതം നൽകുക, മൗനാനുവാദം കൊടുക്കുക, എതിർപ്പ് പ്രകടിപ്പിക്കാതെ അംഗീകരിക്കുക. to accept or comply with something reluctantly but without protest. To agree or consent to something without expressing opposition. Example sentences: he acquiesced to his boss's decision, even though he disagreed. The government decided to acquiesce to the demands of the protesters. She reluctantly acquiesced to her friend's request for a favor. The team decided to acquiesce to the terms of the contract to avoid a legal battle. The committee eventually acquiesced to the majority's decision. Synonyms: agree, consent, comply, conform, yield. Acquire. Meanings: നേടുക, ആർജിക്കുക, സമ്പാദിക്കുക. to gain or obtain something, especially through effort or purchase. To develop or learn a skill or quality. Example sentences: she acquired a rare book from an antique store. The company acquired a smaller competitor to expand its market share. He acquired valuable knowledge during his years of research. The team acquired new members to strengthen the roster. The children acquire language skills through exposure and interaction. Synonyms: obtain, get, procure, gain, learn. Acquit. Meanings: കുറ്റവിമുക്തമാക്കുക, മോചിപ്പിക്കുക,
കുറ്റക്കാരനല്ലെന്ന് വിധിക്കുക, നിർദോഷി എന്ന് വിധിക്കുക. To declare someone not guilty of a crime or wrongdoing in a court of law. To free someone from a charge or obligation. Example sentences. The jury decided to acquit the defendant due to lack of evidence. The judge acquitted the accused of all charges after a fair trial. The company was acquitted of any wrongdoing by the regulatory authorities. The lawyer was able to acquit his client of the defamation charges. The politician was acquitted of corruption allegations by the ethics committee. Synonyms. Exonerate, clear, absolve, vindicate, discharge. Act. Meanings. പ്രവർത്തിക്കുക, അഭിനയിക്കുക, പെരുമാറുക, പകരം ജോലി ചെയ്യുക, നടിക്കുക, അനുകരിക്കുക, വർത്തിക്കുക. To do something or take action. To perform in a play, movie, or other entertainment production. Example sentences. The team decided to act quickly to address the issue. She acted on the advice of her mentor and changed her career path. The actor will act in a Shakespearean play next month. He acted in several award-winning films during his career. The singer acted in a music video for the new song. Synonyms. Perform, do something, take action, behave, execute. Activate. Meanings. പ്രവർത്തിപ്പിക്കുക, പ്രവർത്തനക്ഷമമാക്കുക, പ്രയോഗക്ഷമമാക്കുക. To make something operational or functional. To trigger or start a process or reaction. Example sentences. She activated the alarm system before leaving the house. The technician activated the new software on the computer. The medicine activates the immune system to fight off infections. The activation of the emergency plan was necessary during the crisis. The enzyme activates the chemical reaction in the laboratory experiment. Synonyms. Start, initiate, enable, set in motion, trigger. Actualize. Meanings. യാഥാർത്ഥ്യമാക്കുക, സഫലീകരിക്കുക, സാക്ഷാത്കരിക്കുക. To make something into a reality or bring it into existence. To fulfill or realize one's potential or dreams. Example sentences. The architect actualized her vision by completing the innovative design. The dream of starting his own business finally actualized after years of planning. The team's efforts actualized a successful product launch. The actor's hard work actualized in an award-winning performance. The project's success actualized the organization's goals and objectives. Synonyms. Realize, achieve, fulfill, accomplish, bring about. ഉപേക്ഷിക്കുക, കൈയൊഴിയുക, കൈവിടുക, വെടിയുക, പരിത്യജിക്കുക. Abandon. ശമിപ്പിക്കുക, ശമിക്കുക, തീവ്രത കുറയ്ക്കുക, മയപ്പെടുത്തുക, കുറയ്ക്കുക. Abate. സംക്ഷേപിക്കുക, സംഗ്രഹിക്കുക, ചുരുക്കുക. Abbreviate. സ്ഥാനത്യാഗം ചെയ്യുക, പദവി ഉപേക്ഷിക്കുക, പദവി സ്വയം ഒഴിഞ്ഞുകൊടുക്കുക, അധികാരം സ്വയം ഒഴിയുക, ഉത്തരവാദിത്വം ഒഴിയുക, രാജിവയ്ക്കുക. Abdicate. തട്ടിക്കൊണ്ടുപോകുക, അപഹരിച്ചു കൊണ്ടുപോകുക, ചതിച്ചോ ബലം പ്രയോഗിച്ചോ പിടിച്ചുകൊണ്ടുപോവുക. Abduct. അറപ്പ് തോന്നുക, കഠിനമായി വെറുക്കുക, ഇഷ്ടപ്പെടാതിരിക്കുക. Abhor. അനുസരിക്കുക, വസിക്കുക, കാത്തിരിക്കുക, തുടരുക. Abide. നിർത്തലാക്കുക, റദ്ദാക്കുക, ഇല്ലാതാക്കുക, നീക്കിക്കളയുക. Abolish. ഗർഭഛിദ്രം നടത്തുക, അലസിപ്പിക്കുക, നിഷ്ഫലമാക്കുക. Abort. സമൃദ്ധി കൈവരിക്കുക, വളരെയധികം ഉണ്ടായിരിക്കുക, നിറഞ്ഞുകവിയുക, നിറഞ്ഞിരിക്കുക. Abound. സംഗ്രഹിക്കുക, ചുരുക്കുക, സംക്ഷേപിക്കുക. Abridge. ഒളിച്ചോടിപ്പോകുക, രഹസ്യമായി കടന്നുകളയുക, ശിക്ഷയിൽ നിന്ന് രഹസ്യമായി കടന്നുകളയുക. Abscond. കുറ്റവിമുക്തമാക്കുക, പാപവിമോചനം നൽകുക, മാപ്പു കൊടുക്കുക, അപരാധം ക്ഷമിക്കുക. Absolve. വലിച്ചെടുക്കുക, ആഗിരണം ചെയ്യുക, ഉൾക്കൊള്ളുക, മുഴുകുക, ആണ്ടുപോവുക. Absorb. വിട്ടുനിൽക്കുക, വർജിക്കുക, സ്വമേധയാ വേണ്ടെന്നു വയ്ക്കുക. Abstain. വേർതിരിച്ചെടുക്കുക, സംഗ്രഹിക്കുക, സത്ത് പിഴിഞ്ഞെടുക്കുക. Abstract. ദുർവിനിയോഗം ചെയ്യുക, തെറ്റായി ഉപയോഗിക്കുക, മോശമായി പെരുമാറുക. Abuse. വേഗത വർദ്ധിപ്പിക്കുക, വേഗപ്പെടുത്തുക, ത്വരിതപ്പെടുത്തുക. Accelerate.
ഊന്നിപ്പറയുക, ദൃഢമാക്കി പറയുക. Accent. ഊന്നിപ്പറയുക, ദൃഢമാക്കി പറയുക, തെളിച്ചു കാണിക്കുക. Accentuate. സ്വീകരിക്കുക, അംഗീകരിക്കുക, വിശ്വസിക്കുക, സമ്മതിക്കുക. Accept. പ്രവേശിക്കുക, ചെന്നെത്തിപ്പെടുക, അധികാരമുണ്ടായിരിക്കുക, പ്രാപിക്കുക. Access. ഘടകങ്ങൾ ചേർത്ത് മെച്ചപ്പെടുത്തുക, ഘടകങ്ങൾ ചേർത്ത് അലങ്കരിക്കുക. Accessorize. കൈകൊട്ടി അംഗീകരിക്കുക, പ്രശംസിക്കുക, സ്തുതിക്കുക. Acclaim. പുതുകാലാവസ്ഥയോടിണങ്ങിച്ചേരുക, പുതുസാഹചര്യത്തോടിണങ്ങുക. Acclimate. പുതുകാലാവസ്ഥയോടിണങ്ങിച്ചേരുക, പുതുസാഹചര്യത്തോടിണങ്ങുക. Acclimatize. താമസ സൗകര്യം നൽകുക, പാർപ്പിക്കുക, സ്ഥലസൗകര്യം നൽകുക, ഉൾക്കൊള്ളുക. Accommodate. കൂടെപ്പോവുക, സഹഗമിക്കുക, തുണപോകുക, പക്കവാദ്യം വായിക്കുക. Accompany. നിറവേറ്റുക, സഫലീകരിക്കുക, സാക്ഷാത്കരിക്കുക, പൂർത്തിയാക്കുക, നേടുക. Accomplish. കൊടുക്കുക, നൽകുക, യോജിക്കുക, സമ്മതിക്കുക. Accord. ഒരാളെ സമീപിച്ച് സംഭാഷണം തുടങ്ങുക, പെട്ടെന്ന് അഭിമുഖീകരിക്കുക, അടുത്തുകൂടി സംസാരം തുടങ്ങുക. Accost. കണക്ക് ബോധിപ്പിക്കുക, കാരണം വിശദീകരിക്കുക, സമാധാനം പറയുക. Account. അധികാരപ്പെടുത്തുക, ചുമതലപ്പെടുത്തുക, അംഗീകാരപത്രം നൽകുക, അംഗീകരിക്കപ്പെടുക. Accredit. പെരുകുക, ക്രമേണ സ്വയം വർദ്ധിക്കുക, വർദ്ധിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുക, കുന്നുകൂടിക്കൊണ്ടിരിക്കുക. Accrue. പുതുസംസ്കാരവുമായി ക്രമേണ യോജിക്കുക. Acculturate. കുമിഞ്ഞുകൂടുക, കുമിച്ചുകൂട്ടുക, സ്വരൂപിച്ചു വയ്ക്കുക, വർദ്ധിപ്പിച്ച് കൂമ്പാരമാക്കുക, ശേഖരിച്ച് കൂട്ടിവെക്കുക, കുന്നുകൂട്ടുക. Accumulate. കുറ്റം ചുമത്തുക, ദോഷാരോപണം ചെയ്യുക, കുറ്റപ്പെടുത്തുക, പഴിചുമത്തുക. Accuse. പരിചയിക്കുക, ശീലിക്കുക, പരിശീലിപ്പിക്കുക, അഭ്യസിക്കുക, തഴക്കം വരുത്തുക. Accustom. കൂടുതൽ കൈപാർന്നതാക്കുക, കൂടുതൽ വിദ്വേഷം കലർന്നതാക്കുക, കൂടുതൽ മോശമാക്കുക. Acerbate. വേദനിക്കുക, വേദനിപ്പിക്കുക, നൊമ്പരപ്പെടുത്തുക, അതിയായി ആഗ്രഹിക്കുക. Ache. നേടുക, നേടിയെടുക്കുക, കൈവരിക്കുക, നിറവേറ്റുക. Achieve. അമ്ലീകരിക്കുക. Acidify. സമ്മതിക്കുക, അംഗീകരിക്കുക, കിട്ടിയ വിവരം അറിയിക്കുക, സമ്മതം രേഖപ്പെടുത്തുക, നന്ദി പ്രകടിപ്പിക്കുക. Acknowledge. പരിചയപ്പെടുത്തുക, വിവരം ധരിപ്പിക്കുക, കാര്യങ്ങൾ അറിയിക്കുക. Acquaint. മൗനസമ്മതം നൽകുക, മൗനാനുവാദം കൊടുക്കുക, എതിർപ്പ് പ്രകടിപ്പിക്കാതെ അംഗീകരിക്കുക. Acquiesce. നേടുക, ആർജിക്കുക, സമ്പാദിക്കുക. Acquire. കുറ്റവിമുക്തമാക്കുക, മോചിപ്പിക്കുക, കുറ്റക്കാരനല്ലെന്ന് വിധിക്കുക, നിർദോഷി എന്ന് വിധിക്കുക. Acquit. പ്രവർത്തിക്കുക, അഭിനയിക്കുക, പെരുമാറുക, പകരം ജോലി ചെയ്യുക, നടിക്കുക, അനുകരിക്കുക, വർത്തിക്കുക. Act. പ്രവർത്തിപ്പിക്കുക, പ്രവർത്തനക്ഷമമാക്കുക, പ്രയോഗക്ഷമമാക്കുക. Activate. യാഥാർത്ഥ്യമാക്കുക, സഫലീകരിക്കുക, സാക്ഷാത്കരിക്കുക. Actualize.